Sujud. Bagaimana kau hendak bersujud pasrah, sedang wajahmu yang bersih sumringah, keningmu yang mulia dan indah, begitu pongah minta sajadah agar tak menyentuh tanah. Apakah kau melihatnya seperti iblis saat menolak menyembah bapamu dengan congkak? Tanah hanya patut diinjak, tempat kencing dan berak, membuang ludah dan dahak, atau paling jauh hanya lahan pemanjaan nafsu, seraka dan tamak. Apakah kau lupa bahwa tanah adalah bapa dari mana ibumu dilahirkan? Tanah adalah ibu yang menyusuimu dan memberi makan. Tanah adalah kawan yang memelukmu dalam kesendirian, dalam perjalanan panjang menuju keabadian. Singkirkan saja sajadah mahalmu, ratakan keningmu, latakan heningmu, tanahkan wajahmu, pasrahkan jiwamu. Biarlah rahmat agung Allah membelaimu dan terbanglah kekasih. Bagimu kutancapkan kening kebanggaanku pada rendah tanah. Telah kuamankan sedapat mungkin imanku. Kuselamat-selamatkan Islamku. Kini dengan segala milikmu ini, kuserahkan kepadamu, Allah, terimalah. Kepala bergengsi yang terhormat ini, dengan kedua mata yang mampu menangkap gerak-gerik dunia, kedua telinga yang dapat menyadap kresik-kresik berita, hidung yang bisa mencium wangi parfum hingga borok manusia, mulut yang sanggup menyulap kebohongan jadi kebenaran seperti yang lain, hanyalah sepersekian percik tetes anugerahmu. Alangkah amat mudahnya engkau melumatnya, Allah. Sekali engkau lumat, terbanglah cerdikku, terbanglah gengsiku, terbanglah kehormatanku, terbanglah kegagahanku, terbanglah kebanggaanku, terbanglah mimpiku, terbanglah hidupku. Allah, jika terbang, terbanglah. Sekarang pun aku pasrah asal menuju haribaan rahmatmu. Kaum beragama negeri ini, Tuhan, lihatlah betapa baik kaum beragama negeri ini. Mereka tak mau kalah dengan kaum beragama lain di negeri-negeri lain. Demi mendapatkan ridhamu, mereka rela mengorbankan saudara-saudara mereka. Untuk merebut tempat terdekat di sisimu, mereka bahkan tega menyodok dan menikam hamba-hambamu sendiri. Demi memperoleh rahmatmu, mereka memaafkan kesalahan dan mendiamkan kemungkaran, bahkan mendukung kelaliman. Untuk membuktikan keluhuran budi mereka, terhadap setan pun mereka tak pernah berburuk sangka. Tuhan, lihatlah betapa baik kaum beragama negeri ini. Mereka terus membuatkanmu rumah-rumah mewah di antara gedung-gedung kota, hingga di tengah-tengah sawah dengan kubah-kubah mega dan menara-menara menjulang untuk meneriakkan namamu, menambah segan dan keder hamba-hamba kecilmu yang ingin soan kepadamu. Namamu mereka nyanyikan dalam acara hiburan hingga pesta agung kenegaraan. Mereka merasa begitu dekat denganmu hingga masing-masing merasa berhak mewakilimu, yang memiliki kelebihan harta membuktikan kedekatannya dengan harta yang engkau berikan, yang memiliki kelebihan kekuasaan membuktikan kedekatannya dengan kekuasaan yang engkau limpahkan, yang memiliki kelebihan ilmu membuktikan kedekatannya dengan ilmu yang engkau kurniakan. Mereka
yang engkau anugerahi kekuatan seringkali bahkan merasa diri engkau sendiri. Mereka bukan saja ikut menentukan ibadah, tapi juga menetapkan siapa ke surga, siapa ke neraka. Mereka sakralkan pendapat mereka, dan mereka akbarkan semua yang mereka lakukan, hingga takbir dan ikrar mereka yang kosong bagai perut beduk. Allahu Akbar, walillahilham. Syahadat, inilah kesaksianku, inilah pernyataanku, inilah ikrarku. La ilaha illallah, tak ada yang boleh memperhambaku kecuali Allah. Tapi nafsu terus memperhambaku. La ilaha illallah, tak ada yang boleh menguasaiku kecuali Allah. Tapi kekuasaan terus menguasaiku. La ilaha illallah, tak ada yang boleh menjajahku kecuali Allah. Tapi materi terus menjajahku. La ilaha illallah, tak ada yang boleh mengaturku kecuali Allah. Tapi benda mati terus mengaturku. La ilaha illallah, tak ada yang boleh memaksaku kecuali Allah. Tapi syahwat terus memaksaku. La ilaha illallah, tak ada yang boleh mengancamku kecuali Allah. Tapi rasa takut terus mengancamku. La ilaha illallah, tak ada yang boleh merekayasaku kecuali Allah. Tapi kepentingan terus merekayasaku. La ilaha illallah, hanya kepada Allah aku mengharap. Tapi kepada siapapun, masya Allah, aku mengharap. La ilaha illallah, hanya kepada Allah aku memohon. Tapi kepada siapapun, masya Allah, aku terus memohon. La ilaha illallah, hanya kepada Allah aku bersimpuh. Tapi kepada apapun, masya Allah, aku terus bersimpuh. La ilaha illallah, hanya kepada Allah aku bersujud. Tapi kepada apapun, aku terus bersujud. La ilaha illallah, masya Allah. Salam kedamaian bagi kalian. Salam kedamaian bagi kamu. Salam kedamaian kepada kalian. Salam kedamaian kepada kamu. Salam kedamaian bagi mereka yang menjawab salam. Salam kedamaian bahkan bagi mereka yang tidak menjawab salam. Kedamaian atas nama Tuhannya kedamaian, Tuhan segenap hamba, Allah tempat semua bersandar. Kedamaian di mana kita dibesarkan, kedamaian yang diuli di tanah negeri ini, kedamaian di mana kita belum juga menetap di dalamnya, kedamaian yang tak kunjung menetap di dalam diri kita, kedamaian yang kita perhatikan mengemasi kopornya untuk pelan-pelan meninggalkan tanah air kita, dan tempatnya digantikan oleh ketundukan dan kepasrahan berislam tanpa Islam di dalamnya, seolah-olah Islamnya leluhur kita tak lagi ada artinya. Tahukah kalian mengapa kedamaian meninggalkan kita? Tahukah kalian mengapa justru kegelapan menyelimuti kita? Sederhana saja, karena kita masyarakat yang selalu takut. Kita adalah masyarakat yang selalu takut pada perbedaan. Ucapan-ucapanku tak akan menyenangkan sebagian dari kalian, atau sebagian besar kalian, atau bahkan semua kalian. Tapi aku tetap akan mengatakannya, karena aku menolak menjadi bagian dari domba-domba dungu. Kita adalah masyarakat yang menolak mengakui sebagai masyarakat yang masih hidup terbelakang.
Kita adalah masyarakat yang suka berteriak dengan tanpa malu dan mengaku sebagai pembawa pemikiran yang berbeda. Kita adalah masyarakat yang suka membualkan kekosongan dan mengaku sebagai masyarakat berbudaya. Memuakkan sekali. Penerimaan terhadap perbedaan bagi kita hanyalah kulit belaka. Perbedaan warna saja mengusik kita. Perbedaan corak mengusik kita. Perbedaan pemikiran mengusik kita. Perbedaan agama mengusik kita. Bahkan perbedaan jenis kelamin pun mengusik kita. Karena itu kita selalu berusaha melipas perbedaan yang ada pada kita. Dan kita pun berubah menjadi racun dan malapetaka bagi sebagian kita. Kita adalah masyarakat yang lebih dungu dari kedunguan. Ya, kita masyarakat yang lebih dungu dari kedunguan itu sendiri. Kita bertengkar soal sepele, soal remeh temeh, dan takhayul, dan selamanya menolak menyelam di kedalaman berpikir. Aku tidak mengecualikan seorang pun, tidak kalangan sipil, tidak politisi, tidak mereka yang menyerah pada ketololan diam, tidak mereka yang mengaku suci di antara kita, tidak mereka yang membebek barat membabi buta, tidak mereka yang ingin mengembalikan kejayaan, kekhilafan, zaman perbudakan dan potong kaki silang. Marilah kita sekarang mencoba menyelam dalam diri kita, dalam kedalaman diri kita. Marilah kita mencoba memeluk jiwa-jiwa kita. Marilah kita mencoba memeluk dalam jiwa-jiwa kita perbedaan-perbedaan kita. Nah, inilah aku di depan kalian. Dengan warna kulitku, dengan rambutku, dengan syairku, dengan gaya. Aku bagian dari kalian, dan kalian adalah bagian dariku. Marilah kita mencipta seni. Marilah kita menyelam ke dalam imajinasi untuk melabuhkan kebudayaan tanpa kebebalan, agar kemajuan di wilayah kita merupakan kekhilafan yang tertinggi. Marilah kita cairkan perbedaan budaya, etnis, kelompok-kelompok, pemikiran-pemikiran, warna-warna, dan agama-agama. Dan kita tidak melihat kecuali mestinya malam ini bisa sangat istimewa seperti dalam mimpi-mimpiku selama ini. Kekasih, jemputlah aku. Kekasih, sambutlah aku. Aku akan menceritakan kerinduanku dengan kata-kata biasa, dan kau cukup tersenyum memahami deritaku. Lalu kuletakkan kepalaku yang penat di haribaanmu yang hangat. Kekasih, tetaplah di sisiku. Kekasih, tataplah mataku. Tapi seperti biasa, sekian banyak yang ingin ku katakan tak terkatakan. Sekian banyak yang ingin ku adukan diambil alih oleh air mataku. Kekasih, dengarlah dadaku. Kekasih, bacalah air mataku. Malam ini belum juga seperti mimpi-mimpiku selama ini. Malam ini lagi-lagi kau biarkan sepi mewakilimu.
saja atas nama. Ada yang atas nama Tuhan melecehkan Tuhan. Ada yang atas nama negara merampok negara. Ada yang atas nama rakyat menindas rakyat. Ada yang atas nama kemanusiaan memangsa manusia. Ada yang atas nama keadilan meruntuhkan keadilan. Ada yang atas nama persatuan merusak persatuan. Ada yang atas nama perdamaian mengusik kedamaian. Ada yang atas nama kemerdekaan memasung kemerdekaan. Maka atas nama apa saja atau siapa saja, kirimlah laknat kalian. Atau atas namaku, perangilah mereka dengan kasih sayang. Bila kutitipkan dukaku pada langit, pastilah langit memanggil mendung. Bila kutitipkan resahku pada angin, pastilah angin menyeru badai. Bila kutitipkan geramku pada laut, pastilah laut menggiring gelombang. Bila kutitipkan dendamku pada gunung, pastilah gunung meluapkan api. Tapi akan kusimpan sendiri mendung dukaku dalam langit dadaku. Kusimpan sendiri badai resahku dalam angin desahku. Kusimpan sendiri gelombang geramku dalam laut fahamku. Kusimpan sendiri api dendamku dalam gunung resamku. Kusimpan sendiri. Puisi Islam. Islam agamaku nomor satu di dunia. Islam benderaku berkibar di mana-mana. Islam tempat ibadahku mewah bagai istana. Islam tempat sekolahku tak kalah dengan lainnya. Islam sorbanku, Islam sajadahku, Islam kitabku, Islam podiumku, kelas eksklusif yang mengubah cara dunia memandangku. Tempat aku menusuk kanan kiri, Islam media masaku, gaya komunikasi islami masa kini. Tempat aku menikam sana sini, Islam organisasiku, Islam perusahaanku, Islam yayasanku, Islam instansiku, menara dengan 1000 pengeras suara, Islam muktamarku, forum hiruk pikuk tiada tara, Islam bursaku, Islam warungku, hanya menjual makanan surgawi, Islam supermarketku, melayani segala keperluan manusiawi, Islam makananku, Islam teaterku, menampilkan karakter-karakter suci, Islam festivalku, memeriahkan hari-hari mati, Islam kaosku, Islam pentasku, Islam seminarku, membahas semua, Islam upacaraku, menyambut segala, Islam puisiku, menyanyikan apa. Tuhan, Islamkah aku? Baik, kalau gitu kita berikan aplaus yang paling meriah untuk Mustafa Bisri dalam puisinya. Aku masih sangat hafal nyanyian itu. Nyanyian kesayangan dan hafalan kita bersama sejak kita di sekolah rakyat. Kita berebut lebih dulu menyanyikannya ketika anak-anak disuruh menyanyi di depan kelas satu persatu. Aku masih ingat betapa kita gembira saat guru kita mengajak menyanyikan lagu itu bersama-sama. Sudah lama sekali. Pergaulan sudah tidak seakrab dulu. Masing-masing sudah terseret kepentingannya sendiri-sendiri.
atau tersihir pesona dunia. Dan kau kini entah di mana. Tapi aku masih sangat hafal nyanyian itu, sayang. Hari ini ingin sekali aku menyanyikannya kembali bersamamu. Indonesia tanah air beta, pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala selalu dipuja-puja bangsa. Di sana tempat lahir beta, dibuai, dibesarkan bunda. Tempat berlindung di hari tua, sampai akhir menutup mata. Aku merindukan rasa haru dan iba, di tengah kobaran kebencian dan dendam, serta maraknya rasa tega. Hingga kini ada saja yang mengubah lirik lagu kesayangan kita itu, dan menyanyikannya dengan nada sendu. Indonesia air mata kita, bahagia menjadi nestapa. Indonesia kini tiba-tiba selalu dihina-hina bangsa. Di sana banyak orang lupa, dibuai kepentingan dunia. Tempat bertarung berebut kuasa, sampai entah kapan akhirnya. Sayang, di manakah kini kau? Mungkinkah kita bisa menyanyi bersama lagi lagu kesayangan kita itu dengan akrab seperti dulu?